Nagrigat kayam gamaiya dayo kanyam kaslala agripa daytoy lubongku. Nagbayag nga lumabas dagiti alal daw maililiw kadagiti arakup mo. Mabali lang ko nga naadakan dito'y kadarabi nga aglabas sapay kumatamarik na awan maramidak nuahan nga itidem dagiti mata ken panunutin nga kadwata para lang kanyam daytoy nga ayat ko han nga agbaliw uray agin na dayo ar-ar-arapapan ka sika ditoy dena daytoy nga biyag ko ket isagot ko kanyam daytoy pusok. Nagmayat nga panunutin dagiti napalabas dagiti arakup mo kaya't kan ditoy denak agurayak kanyam daytoy nga pusok awan sa bali nga kayat na nuhaan nga di pa nagayat mo para lang kanya daytoy nga ayat ko han nga agbaliw uray agin na dayo ar-ar-arapapan ka sika ditoy dena daytoy nga bigat ko ket isagot ko kanyam daytoy pusok. Para lang kanya daytoy nga ayat ko han nga nagbaliw uray agin na dayo ar-arapapen ka sika ditoy dena daytoy nga bigat ko ket isagot ko